Lalu sifat adil hilang. Kita tidak usah bicara orang. Kita gin kadang-kadang tidak adil. Anak beisi dua haja, tapi kada adil. Kenapa? Karena nang ading ni orangnya pintar, rupanya bungas. Nang kakak ni mana pembabal, mana kada paasian, rupa kada bungas, kaya sabut randam 16 bulan. Ada miri kapingin, kadang-kadang kita kada adil. Nang pintar ni disayangi banar. Han, kemudian nang pintar ni napa haja kehendaknya dituruti. Nang kada pintar maka, ya Allah, diwada-wada. Bila tekumpul keluarga ni, ja alhamdulillah ni adingnya ni nah, umur 7 tahun sudah hatam Al-Quran. Kada sama abangnya ja, nak jadi nang apa kaina, jadi hantu loko ja sidin. Han, pilit-pilit mata anak. Pada anak tu pembabal, belum tentu salah anak, mungkin salah kita jua orang tuhanya. Waktu pemilu kemarin kebanyakan maambil duit kumpanyi. Baampat nang calon, kaampatnya ambilnya, hari hanya cucuknya kaampatnya hangus suara orang. Bini betianan napa kada, pembabal anak. Nang jelas halal gin belum tentu cerdas, apalagi nang kada jelas. Han, jadi kita haja mengadu kepada Allah, "Ya Allah, ulun rida haja ya Allah, rida haja bisi anak kaini." Kalau kita rida, ridallah fi ridal walidain, maka ridaakan haja. Jangan kita mambida-bidaakan. Kita minta maaf, Bu. Kadang-kadang anak yang hari ini kita banggakan, 20 tahun akan datang belum tentu menjadi kebanggaan. Anak yang kita anggap tidak penting, ternyata di masa tua kita, dia yang berbakti. Apa sebab? Karena anak nang pintar, sekolahnya didapat beasiswa, dikirim ke luar negeri sana. Rupanya di luar negeri, tetamu bibini bungas, orangnya pintar pulang, maka anak bos pulang, orang sugih banar, anaknya seikong tu pang, si mata wayang. Abahnya tu bos, bos batu bara, bos intan, bos permata, bos berlian, bos amas, bos pirak, bos walit, bos sawit, bos pinang, bos kopi. Tinggal nyambat kada bayar jua. Masih jua mahayal, jangan tanggung-tanggung kita. Kira-kira imbah nikah, hakun lah inya dibawa ke sini? Dada harapan, banyak pehumaan ini dihendaknya. Paling sebulan ambili abahnya pakai pesawat jet pribadi, bawa abahnya terabang, seorang menyasahi pakai kendaraan, tacirit kada bakal dapat. Garing pian, garing, masuk rumah sakit seminggu, telepon nang di luar negeri, kawalah datang? Kada kawa. Siapa yang menunggui pian di dalam rumah sakit? Anak nang bungul tadi. Kenapa? Karena anak nang bungul kada sekolah lagi. Masuk SMP kada diterima orang, masuk MTS kada lulus, masuk punduk 2 hari jua diantar guru bulik. Kamamacalan, mana bantut, mana buntat, mana bangking, kada sanggup lagi maatasi. Bulikakan ke orang tuhanya, lalu inya manggini abahnya pang di rumah begawi, manggini mamanya baharaguan, kada kemana-mana. Han, garing mamanya, dirawat di rumah sakit seminggu. Ni anak nang bungul ni nang merawat, marabahakan kita, mamuat kita, mengganti pampis kita, manyuapi makan, manginumi kita, merawat. Han, menyesal mamanya, ini anak nang kuanggap kada penting. Ternyata di masa-masa tua saya, dia yang berbakti kepadaku. Mana anak yang dibanggakan, mana? Kada bisa datang. Ternyata yang bungul ini berbakti kepada kita ketika kita behajat. Menangis mamanya, berubuyan banyu matanya, melihat mamanya menangis, jar nang anak, "Kenapa pian menangis, Ma?" Ujar mamanya, "Aku kada menangis kada, aku kalimpanan," jar sidin. "Oh," jar nang anak, "bungul pang anak yang jua tahu mama menangis." Han, ujar mamanya, "Ayuha nak ai, ikam bulik haja hulu, semalaman barang istirahat di rumah, yang cukup istirahat, kaina ikam pulang nang garing, sudah itu hanyar ikam ke sini." Oh, jar anaknya, "Ma, ulun datang ke rumah sakit membawa mama, ulun kada akan bulik kecuali dengan mama." Han, coba. Baktinya anak nang dianggap kada penting tadi. Kenapa sebab? Karena kala mamanya garing di rumah sakit, banyak orang beilang. Ada yang membawakan bakso, ada yang membawakan soto, ada yang membawakan buah-buahan. Mamanya garing kada kawa makan, inyalah yang mahantupnya. Sakalinya mamanya waras. Sudah wagas sembuh, setahun kada garing lagi, ungu-ungut di muha lawang. Kabilakah haja mama ni garing pulang, coba. Katuju bangat maragu kawitan garing. Makanya kita ni yang adil, yang adil. Yang keempat, yang kelima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, pengasuh Pondok Pesantren RMA, Tuan Guru Gus Muhari, beserta seluruh pejabat pemerintahan, Bapak Gubernur yang diwakili oleh staf ahli, Bapak Wali Kota juga yang diwakili oleh staf ahli, orang-orang tua kita, alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan. Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Afdalul mu'minina islaman man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Sepaling baik orang mukmin Islamnya yang apabila orang Islam lainnya selamat dari salah cakapnya dan salah perbuatannya. Perbuatannya kada mangalihi urang, cakapnya kada manyakiti hati orang. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, "Iza tahaddasa tabassama." Nabi apabila bercerita-cerita, Nabi mesti tersenyum. "Iza takallama faka'annamad durru yasqutu min zalikal kalam." Apabila Nabi bercakap, maka cakap Nabi bagaikan mutiara yang keluar dari lisannya yang mulia. Artinya, semua orang suka dengan mutiara. Maka itu Imam Al-Ghazali rahimahullah memberikan nasihat sebanyak enam macam. Yang pertama adalah nasihat yang paling parak. Makin hari makin parak, makin hari makin dekat. Apa dia? Kematian. Kita ini makin hari makin dekat, makin tahun makin dekat. Akhirnya kita bertemu dengan jalan buntu, tidak bisa lagi melanjutkan perjalanan hidup. Pada akhirnya kita akan berpulang ke rahmatullah. Lalu apa yang kita ambil hikmahnya? Mengingat nasihat Imam Al-Ghazali, makin hari makin dekat. Di dalam kitab Tanwirul Qulub, ukrima bisalasati asya. Nanti orang yang ingat akan kematian akan dimuliakan sebanyak tiga macam perkara. Yang pertama, ta'jilu taubah, bersegera memperbaiki diri. Tapi kalau lupa mati, at-takasul, at-taswif bitaubah. Artinya menunda-nunda untuk bertaubat. Orang kalau menunda-nunda untuk berbuat kebaikan, berarti dia selalu gagal. Contoh gampang, ibu-ibu dibawai pengajian, "Yo Bu, kita pengajian ke pondok RMA." Ujar sidin, "Kaina haja, tahun dudi mahadang ulun imbah beranak." Rupanya sidin betianan. Tahun dudi ingatakan urang, sudah imbah beranak dipanggil lagi, "Bu, ayu kita tulak pengajian. Pian bejanji semalam imbah beranak." "Bujur ai," jar sidin, "ulun imbah beranak, tapi anak masih halui. Kaina ha tahun dudi mahadang anak ulun ganal." Sudah tahun ketiga, anak sidin ganal, dipanggil lagi, "Bu, ayu kita tulak pengajian. Pian bejanji semalam, kalau anak sudah ganal." Apa jar sidin? "Bujur ai, anak ulun ganal, tapi ulun betianan pulang." Kabila handak baamal, handak bawakaf kabila, mau betianan tarus. Makanya kita jangan menunda-nunda. Kalau bisa dikerjakan hari ini, kenapa kita harus menunda besok? Kalau bisa besok, kenapa harus menunda hari lusa? Artinya apa? Kehidupan kita tidak tahu kapan akan berpulang ke rahmatullah. Yang kedua, kalau kita ingat mati, wa qana'atul qalbi, Hati menerima apa adanya. Hidup kada mau mengeluh. Kaya apa haja kada mau mengeluh. Kalau kita mengeluh, nanti bakurang pahala. Burung suit, burung punai. Kada baduit, bamamai. Kemarin burung suit, burung punai, banyak baduit, baranai jua. Ini surban lalu baranai haja. Padahal banyak baduit. Kada jauh duduk. Nah, maka itu kita ini harus qanaah, menerima apa adanya. Coba lihat kucing. Kucing itu dia menerima apa adanya. Diberi daging ikan, dimakannya. Diberi kepala iwak, makannya. Akhirnya dagingnya dihabiskannya, kepala iwak dikucupnya, tinggal tulang wara ditimbai ke higa dinding, kucing menjamba. Dua kali tajuramba kucing mangapungi tulang ikan tuh. Dimakannya, kucing kada pernah mengeluh. Kada pernah kucing mengeluh kepada kucing tetangga, menceritakan majikannya, kada pernah. Dia menerima apa adanya, qanaah namanya. Nah, kata guru kami, kenapa kucing tu maka qanaah? Kata beliau, kucing tu pernah bercita-cita handak jadi urang hibat. Kucing tu bajalan dari pagi sampai tengah hari handak naik ke atas gunung. Ternyata kada kawa, kada sampai-sampai, sakalinya kada lawas mantipur tarabang burung, sakali batungkas sampai ka gunung. Umai, jar kucing, nyamannya jadi burung, sakali tarbang batungkas sampai ka gunung. Lalu kucing badoa, ujar kucing, "Ya Allah, cuba pang ulun jadikan burung, nyaman sakali batungkas tarabang sampai ka gunung." Rupanya begitu dijadikan Allah burung, lalu terbanglah ini kucing nang jadi burung, taliwat laju tatumbur gunung, gugur tagulung. Umai, jar kucing, kada nyaman jadi burung, tatumbur gunung tagulung, baik jadi gunung ha, ditumbur kada bagarak. Cuba pang ya Allah, jadikan ulun gunung haja. Sakali sudah jadi gunung, dibantai banjir yang dalam, lamas gunung. Mai, jar burung, jar nang kucing, kada nyaman jadi gunung ya Allah, dibantai banyu lamas ulun. Nyaman jadi banyu ha, maulah lamas urang. Dijadikan Allah banyu, sakalinya liwat sapi dua tiga langkah tabahira, maka sapi bila bahira samangkok ganalnya banyaknya. Aduh, jar nang kucing, kada nyaman ya Allah jadi banyu, kana hirai sapi, nyaman jadi sapi ha, mahirai urang. Jadikan sapi haja ya Allah. Lalu dijadikan Allah sapi kucing tadi. Sakalinya diikat oleh majikannya leher sapi sampai ke hidung, 14 kali sehari wahin. Uma, jar sapi, jar kucing, kada nyaman jadi sapi kana ikat tali, nyaman jadi tali ha maikat gulu urang. Cuba pang, jar kucing, ya Allah, jadikan ulun tali. Dijadikan Allah tali, sakalinya malam-malam kana igut tikus. Ma, jar kucing, kada nyaman jadi tali, kana sasaran igutan tikus. Bagus jadi tikus ha ya Allah. Jadikan ulun tikus. Sakalinya dijadikan Allah tikus, siang malam kana sasahi kucing. Ya Allah, nyaman jadi kucing ha, bulikakan ha pulang. Nah. Jadi kita orang yang ingat mati, handak apakah jabatannya, handak kaya apakah, handak sugih kah, handak susah, kada masalah. Yang penting hati senang menerima apa adanya yang Allah berikan kepada kita. Tapi kalau kada ingat mati, maka adamur rida bil kafaf, katiadaan merasa puas dengan kehidupan nang sudah ada. Kita ni alhamdulillah, dibanding nenek-nenek kita, kai-kai kita, jauh nyaman kita. Urang bahari susah hidup. Kami ni ading baading 15 urang ading baading. Berentuk kalau makanan ni, bebagi piring kami, lauk iwak asin tu beribit, dibagi-bagi oleh arwah mama tu. Han, anak banyak pang, urang bahari ikan belanak masak wadi, banyak anak banyak rajaki. Wahini ikan belanak masak kuning, banyak anak mamanya paning. Mun kada pati paasian. Maka itu banyak baanak. Han, susah abah kami susah manyakulahakan ulun nih ka Jawa, ka Pakalungan, bahutang kasian sidin. Han, ulun kiriman di Pakalungan tuh, munduk sebulan 25.000 jua, kawan ulun 50.000, 40.000, ada nang 90.000. Ulun 25 jua. Tuhuk ulun puasa, makan gin lauk hobi jalar tuh. Bila sudahlah 25, kadang-kadang talambat kiriman pulang. Tapaksa ulun puasa. Sahaja aku puasa besok hari karena kiriman belum datang. Lillahi ta'ala. Kada papa ai. Daripada belapar wara, baik niat puasa ulun. Kada masalah. Han, ngalih kalu ulun besurah wan abah. Jar ulun, "Bah, kawa lah pian menambahiakan 5.000 lagi? Jadi 30 sebulan." Jar abah ulun, "Amun ikam kada sanggup 25, bulik haja," jar sidin. Abah munduk, ikam begawi. Wah, jar ulun, kada kawa dibawa berunding ini. Han, susah. Makanya, kai datu kami madam ke Johor sana di Malaysia. Mbahnya menyeberang pulang ke pulau. Pulau mana? Arah ke Tanjung Jabung Barat, Provinsi Jambi. Madam di sana, kada bulik lagi. Datu kami urang Barabai, han, 150 tahun yang lalu, madam ke sana kada bulik. Mungkin dikira bebuhan nang di sini nyaman bangat di sana, nyaman nangapang, kada kawa bulik. Anak banyak, kayapa maangkut? Maka bahari kada kaya wahini, ngalih umpat kapal layar, baminggu-minggu, balum tantu sampai lagi. Mun anak anam, cucu 15, kayapa? Sarat sampan, badayung surang kabila sampai. Maka itu, urang bahari kasian, susah. Kami lawang hatap besambit, itu kada besunduk kada malam. Lagi napang disunduk. Percuma, bila ada kucing bakalahi tatumbur, bungkas lawang kami tuh. Tapi macam mana, kada takutan dimaling kah? Apa yang dimaling urang? Barangnya kadada, ada cacahan acan samangkok. Cuntan cuba, hirup cuba, mun kada sakit parut maling isuk. Maka aman guring. Jadi urang bahari susah, bukan kaya kita. Kita ni nyaman dah, tinggal basyukur haja lagi hidup. Tapi kalau kada ingat mati, kada merasa puas dengan kehidupan yang sudah serba nyaman. Yang ketiga, urang kalau ingat mati, wa nasyatul ibadah, pasti giat dalam baibadah. Tapi kalau lupa mati, at-takasul fil ibadah, malas di dalam baibadah. Maka itu, kata Imam Al-Ghazali, ingat, masa-masa yang dekat adalah kematian. Yang kedua, nasihat yang sangat jauh, makin hari makin jauh, makin minggu makin jauh, makin tahun makin jauh. Apa dia? Masa lalu. Masa lalu itu makin hari makin jauh, makin hari makin jauh. Tapi catatan kesalahan amal kita tetap akan dimintai pertanggungjawaban. Maka itu kata sahabat Umar, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hisablah diri kamu masing-masing sebelum engkau akan dihisab, karena masa lalu kita akan dipertanggungjawabkan di akhirat nanti. Yang ketiga dan keempat, nasihat yang berat. Apa dia? Hawa nafsu dan amanah. Amanah itu berat. Banyak orang mengejar amanah, tapi kadang-kadang gagal dalam menjalankan amanah. Mana amanah? Anak. Anak itu amanah. Kita kalau kada baanak, sibuk kita. Ikan belanak masak kuning, kada baanak paning jua. Kamana-mana baubat. Jar urang cubaakan mamakan itik sarati ja. Habis 20 ikung makan, kada batianan jua bini. Ada nang bausul, ujar urang ja bagus mamakan marmut bapanggang. 29 ikung marmut bapanggang habis, alhamdulillah, bini batianan. Sakali batianan, baanak inya. Baru 3 bulan umur anak, sudah sibuk ditinggalkan dengan kesibukannya. Ada nang kerja di kantor, ada nang di kebun, jam 6 tulak, jam 6 patang hanyar bulik. Akhirnya anak ganal dengan pembantu. Anak merasa nyaman dengan pembantu. Akhirnya memanggil pembantu gin bunda. Mamanya tulak guring, bulik guring pulang. Mana ada dekat dengan anaknya. Pada amanah, anak itu amanah. Kalau kita kada beduit, kada ditanya di akhirat. Tapi kalau anak gagal dalam pendidikan, maka bertanggung jawab di akhirat. Itu amanah pribadi. Kalau pejabat, amanahnya beremian. Lagian kada salawasan jua, paling 5 tahun bamandak. Amun anak seumur hidup, kalau gagal dalam pendidikan, maka kita akan bertanggung jawab. Maka banyak orang nyaman sebab anak, banyak yang sengsara sebab anak. Kenapa? Karena anak amanah, ternyata kita lari daripada amanah. Akhirnya anak senang dengan pembantu, kada pati dekat dengan kita. Kebetulan abahnya kada bagawi, selalu di rumah. Akhirnya yang menyiapkan laki pian pembantu jua. Akhirnya laki pian merasa nyaman dengan pembantu. Pada akhirnya diam-diam dia menikah, diam-diam. Di mana itu? Di film Indosiar. Makanya hati-hati, hati-hati. Anak itu amanah, jangan ditinggalakan. Tapi kata Nabi, akhir zaman ada ampat nang lakas diambil Allah. Pertama, berkah hidup. Maka pada akhir zaman berkah hidup sudah mulai berkurang. Umur gin kada pati panjang. Arwah abah kami sapaadingan di atas umur 75 tahun meninggal dunia. Abah ulun meninggal dunia umur 78, 14 tahun yang lalu. Wahini kakak sidin masih ada, ading kandung sidin masih ada, 100 lebih umurnya masih hidup. Sementara ading baading kami, kakak ulun nang paling tuha meninggal dunia umur 58. Kakak nang beiring dengan ulun di atas ulun satu tingkat itu umur 51. Han, ulun sekarang sudah 54. Kalau umpat kakak, 4 tahun jua lagi Guru Muhari maundang ulun ke sini. Tapi memudahan ai umpat arwah abah. Mun umpat abah, 78 tahun. Berarti umur kada pati panjang, kada sawat tuha bulikan, kada sawat tuha bulikan. Karena memang perputaran waktu pulang terliwat cepat. Kita ni lah hari ke hari ancap banar. Pagi tadi hanyar, han, kamarian dah. Ni kada ketahuan malam pulang kena. Malam tadi di rumah Guru Mubarak, hanyar banar. Han, masih ada lagi rasa-rasa sop tu masih ada. Han, sekalinya kamarian pulang. Nah, perputaran jadwal itu taliwat cepat. Makanya kada aneh kita. Kada aneh anak umur 5 tahun akhir zaman ni sanggup puasa. Anak kawan kami 5 tahun tunai puasa, kada aneh. Yang aneh tu umur 50 tahun kada puasa. Ah, itu nang aneh. Orang perputaran waktu sangat cepat. Maka jar Nabi, tanda-tanda akhir zaman, yataqarabuz zaman, masa ka masa ni baparak, kada lawas sampai, kada lawas sampai, kada lawas sampai pulang. Maka itu berkah mulai berkurang. Makan ini salah, makan itu salah, kebanyakan hundang galah, kolesterol, kebanyakan makan daging, tensi, kebanyakan kerupuk belinju, asam urat, taliwat banyak makan di rumah orang, orang sarik. Jadi kada karuan kada hidup akhir zaman ni. Yang kedua, nang lakas diambil Allah sifat malu di hati wanita. Alhamdulillah kita masih banyak punya sifat malu. Kalau di kota-kota ganal, apalagi di bandara tuh, bah, pakaian masya Allah luar biasa. Ulun transit sampai 7 jam. Tahu guru lawas lah transitnya. Man, 2 jam haja, ulun 7 jam semalam. Takalap ulun, sakalinya tabangun mancigir batis bibini di hadapan ulun. Maka putihnya bungas pulang tuh, julun batis siapa ngini nih. Ulun mangatahui urang ni basilawar apa baindaruk. Ulun angkat pandangan sampai ke hintuhut, belum dapat jawaban. Baindaruk apa basilawar. Sakali angkat lagi, paling dua jari awan burit baru dapat jawaban. Ternyata dia basilawar handap. Ulun di belakang bingung, diitihi dusa ganal, kada diitihi asa sayangannya. Akhir zaman. Yang ketiga, akhir zaman sifat amanah diambil Allah. Sehingga dengan amanah diambil, lalu sifat adil hilang. Kita tidak usah bicara orang. Kita gin kadang-kadang tidak adil. Anak beisi dua haja, tapi kada adil. Kenapa? Karena nang ading ni orangnya pintar, rupanya bungas. Nang kakak ni mana pembabal, mana kada paasian, rupa kada bungas, kaya sabut randam 16 bulan. Ada mereka pingin, kadang-kadang kita kada adil. Nang pintar ni disayangi banar. Han, kemudian nang pintar ni napa haja kehendaknya dituruti. Nang kada pintar maka, ya Allah, diwada-wada. Bila tekumpul keluarga ni, ja alhamdulillah ni adingnya ni nah, umur 7 tahun sudah hatam Al-Quran. Kada sama abangnya ja, handak jadi nang apa kaina, jadi hantu loko ja sidin. Han, pilit-pilit mata anak. Pada anak tu pembabal, belum tentu salah anak, mungkin salah kita jua orang tuhanya. Waktu pemilu kemarin kebanyakan maambil duit kumpanyi. Baampat nang calon, kaampatnya ambilnya, hari hanya cucuknya kaampatnya hangus suara orang. Bini betianan napa kada, pembabal anak. Nang jelas halal gin belum tentu cerdas, apalagi nang kada jelas. Han, jadi kita haja mengadu kepada Allah, "Ya Allah, ulun rida haja ya Allah, rida haja bisi anak kaini." Kalau kita rida, ridallah fi ridal walidain, maka ridaakan haja. Jangan kita mambida-bidaakan. Kita minta maaf, Bu. Kadang-kadang anak yang hari ini kita banggakan, 20 tahun akan datang belum tentu menjadi kebanggaan. Anak yang kita anggap tidak penting, ternyata di masa tua kita dia yang berbakti. Apa sebab? Karena anak nang pintar sekolahnya didapat beasiswa, dikirim ke luar negeri sana. Rupanya di luar negeri tetamu bibini bungas, orangnya pintar pulang, maka anak bos pulang, orang sugih banar, anaknya seikong tu pang, si mata wayang. Abahnya tu bos, bos batu bara, bos intan, bos permata, bos berlian, bos amas, bos pirak, bos walit, bos sawit, bos pinang, bos kopi. Tinggal nyambat kada bayar jua. Masih jua mahayal, jangan tanggung-tanggung kita. Kira-kira imbah nikah hakun lah inya dibawa ke sini? Kada ada harapan, banyak pehumaan ini dihendaknya. Paling sebulan ambili abahnya pakai pesawat jet pribadi, bawa abahnya terabang, surang menyasahi pakai kendaraan, tacirit kada bakal dapat. Garing pian, garing, masuk rumah sakit seminggu, telepon nang di luar negeri, kawalah datang? Kada kawa. Siapa yang menunggui pian di dalam rumah sakit? Anak nang bungul tadi. Kenapa? Karena anak nang bungul kada sekolah lagi. Masuk SMP kada diterima orang, masuk MTS kada lulus, masuk punduk 2 hari jua diantar guru bulik. Kamamacalan, mana bantut, mana buntat, mana bangking, kada sanggup lagi maatasi. Bulikakan ke orang tuhanya, lalu inya manggini abahnya pang di rumah begawi, manggini mamanya baharaguan, kada kemana-mana. Han, garing mamanya, dirawat di rumah sakit seminggu. Ni anak nang bungul ni nang merawat, marabahakan kita, mamuat kita, mengganti pampis kita, manyuapi makan, manginumi kita, merawat. Han, menyesal mamanya, ini anak nang kuanggap kada penting. Ternyata di masa-masa tua saya, dia yang berbakti kepadaku. Mana anak yang dibanggakan, mana? Kada bisa datang. Ternyata yang bungul ini berbakti kepada kita ketika kita berhajat. Menangis mamanya, berubuyan banyu matanya, melihat mamanya menangis, jar nang anak, "Kenapa pian menangis, Ma?" Ujar mamanya, "Aku kada menangis kada, aku kalimpanan," jar sidin. "Oh," jar nang anak, "bungul pang anak yang kada tahu mama menangis." Han, ujar mamanya, "Ayuha nak ai, ikam bulik haja hulu, semalaman barang istirahat di rumah, yang cukup istirahat, kaina ikam pulang nang garing, sudah itu hanyar ikam ke sini." Oh, jar anaknya, "Ma, ulun datang ke rumah sakit membawa mama, ulun kada akan bulik kecuali dengan mama." Han, coba baktinya anak nang dianggap kada penting tadi. Kenapa sebab? Karena kala mamanya garing di rumah sakit, banyak orang beilang. Ada yang membawakan bakso, ada yang membawakan soto, ada yang membawakan buah-buahan. Mamanya garing kada kawa makan, inyalah yang mahantupnya. Sakalinya mamanya waras. Sudah wagas sembuh, setahun kada garing lagi, ungu-ungut di muha lawang. Kabilakah haja mama ni garing pulang, coba. Katuju bangat maharagu kawitan garing. Makanya kita ni yang adil, yang adil. Yang keempat, yang kelima, nasihat yang sangat ringan. Apa dia? Meninggalkan sembahyang. Kadang orang kada sembahyang, manggap ringan saja. Padahal dosanya kada sembahyang itu di antara siksa nang 15 macam, itu ada satu siksaan. Kaina ular menunggu di alam kubur. Bila kita azan zuhur, zuhur kada sembahyang ketika di dunia, begitu azan zuhur, ular itu akan menggigit kita. Itu sakitnya cukup untuk 60 tahun. Ular itu panjangnya perjalanan 1 bulan. Kalau kita berjalan dari kepala ular bulan Rajab, bulan Sya'ban hanyar sampai ke buntutnya. Kira-kira ular itu panjangnya, kepalanya di hadapan pondok pesantren RMA, buntutnya pas di higa rumah Ayu Ting Ting baandak. Coba jauhnya. Tapi kadang-kadang santai saja kada sembahyang. Akhir zaman nanti. Kemudian yang terakhir, yang keenam, nasihatnya adalah nasihat yang sangat tajam. Apa itu nasihat tajam? Adalah lisan. Lisan ini kalau sudah tersalah, bercakap yang mengakibatkan orang sakit hati, itu sulit untuk obatnya. Maka itu luka di tangan bisa ada obatnya, tapi luka di hati ke mana mencari? Maka itu banyak orang membawa dosa di akhirat karena tersalah cakap. Inna aksaran nas zunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman fima la ya'ni. Kebanyakan hamba Allah nanti yang disiksa sampai ke akhirat nanti karena banyak salah di lisan. Kada sampai menyelesaikan lisan kita karena banyak kita menyebut aib orang, karena kita banyak mencela orang, karena banyak mencaci orang yang mengakibatkan orang sakit hati dan tak termaafkan, maka banyak yang terbawa mati. Maka itu kita jagalah lisan kita menyambut tahun baru ini agar kita menjadi orang mukmin yang Islamnya yang sempurna. Adapun wa afdalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan akan kita sambung pada episode selanjutnya, karena kita belum sembahyang asar. Kalau ulun sudah jama, ibu-ibu nang belum sembahyang. Hari sudah jam 4 liwat, lebih kurang. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamizana min ahlil ilmi wa ahlit taqwa wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlid dhair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih Abah Guru dan semua yang hadir pada sore hari ini. Mohon maaf apabila ada kehilapan, hati-hati pulang di jalan, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.